Ai, Dik, eh, apolah, Dik, eh, pemasukan bulan puaso ni, penjualan takjil gitu, eh. Abang nak mikirke takjil, aku bingung. Bulan puaso ni aku nak DJ ke mano lah, Bang? Katek akal pulo men kau nak bulan puaso nak be-DJ. Ya, terus cak mano solusi? Ado. Cak ini be, kalau kau pas lagi live di TikTok itu, eh, tetap make player DJ tu, eh. Nah, tapi lagunyo jangan kau remix ke. Lagu apo? Lagu-lagu religi cak itu nah. Alangkah lemaknyo. Pacak, pacak, belum pernah ado kan yang cak itu? At, ngapo, At? Nangis-nangis, At. Jahat rai kau, At. Kau nangis ketawa. Nangis. Ngapo kau tu, At? Aku, Bang. Putus, Bang, dengan cewek aku, Bang. Gara-gara? Cewek aku, Bang, lah pecak korek, Bang. Ngapo? Nimbek kawan dewek. Kamu tahu-tahu. Nak cerita lagi tak? Iya. Kita hidupi lagu dulu, eh, biar tambah dalam. Ya. Oh ya, iklan. Mak mano HP ni, apo yang dipicit, apo yang teputing? Ah, dah kerok HP ni. Ngelag. Mangko yo, At, beli ke mano HP ni, At? Nah, kalau kau nak beli HP tu yang cak ini, At. No. No. Oh, ipong. Oh, boba kalau, At. Ih, melinyo tau dak kau di mano? Di mano, Bang? Ini meli. Ini kredit beli kok. Oh. Di Wong Kito Sel yang ado di PS. Kalu kau di parkiran itu, eh, ado jalan parkir motor PS, jalan, ado pelang warna ijo, tulisannyo Wong Kito Sel. Di situ ado. Oh. HP-nyo berkualitas, second baru ado, terus jugo pacak cash dan kredit. Nah, itu, eh. Kualitasnyo mantap. Pacak, Bang, aku urung galau ini, Bang. Ngapo? Minjem HP kamu sikok, Bang. Untuk? Ngambek dio lah. Eh? Iya. Eh? Iya. Tapi men aku dang buntu, gek ku gade ke dak apo-apo, eh. Kito yang lolo apo dio yang lolo, eh? Ya, tak? HP aku ni.